Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos tutvume lähemalt võimalustega, kuidas virtuaalses mudelis töötada objekti tasandil. Siiani me oleme peaasjalikult vaadanud osa mudelite või mudeli tasandil, kuidas mudelis ringi liikuda. Oleme küll põgusalt ka mõne komponenti valinud, kuid sellega oleme ka piirdunud. Me vaatame virtuaalset mudelit Autodesk Navisworks tarkvaras ja jätkame eelnevatest näidetest, kus oleme siis kokku liitnud erinevad osa mudelid. Objektide valikuks on mitu erinevat moodust. Näiteks saan ma klikkida Select töövahendil ning nähtav objekt lihtsalt valida. Kui komponent on valitud, on võimalik näha terve rida erinevaid parameetreid selle komponendi kohta, kuid seda siis propertise paleti vahendusel, mille ma ka hetkel avan View, Windows ning Properties. Komponent on endiselt valitud ja panen siis tähele propertise paletil valitud komponendi erinevaid parameetreid, seal hulgas ka materjaliinfo ja nii edasi. Komponenti on võimalik ka otsida, selleks on klikkida Home paanil ning sektsioonis Quick Find panen näiteks Ahu 301 Enter, viiakse läbi otsingut ning seejärel kuvatakse tegelikult see sama leitud komponent, mis oli ka eelnevalt valitud. Kuid see otsing siis töötab läbi erinevate parameetrite. Kui ma soovin mitu erinevat komponenti valida, saan kasutada selleks Ctrl-klahvi ja teen siis järgneva kliki. Home ribapaanilt leian terve rida erinevaid objekti valiku töövahendeid. Sealhulgas leian siit ka töövahendi Select Same. Näiteks teen sellel kliki ning valin Same Type. Panen tähele, et nüüd valitakse terve rida sama tüübiga elemendid. Teen kliki kuskil tühjas alas, valin ühe komponentidest ning valin nüüd Same Name. Nüüd siis on valitud ühetaolised või ühesugused komponentid. Kuid mul on lisaks ka Selection Tree, kus ma saan navigeerida mudeli tasandilt objekti tasandile ja seda siis osa mudelite tähenduses. Kuna meie mudel hetkel koosneb viiest alammudelist, siis ma saan valida näiteks siin arhitektuurse osa mudeli ja kui teen kliki mõnel alamvalikul, siis kogu see osa ka minu tseenis valitakse. Klikides aga ristist lahti, siis võin valikut jätkata, et näiteks esimese korruse kõik uksed või teen omakorda selle lahti ja seejärel ruumipõhiselt valida kõik uksed. Teen ka selle omakorda lahti ja liikuda järjest alamtasemele kuni üksiku komponendini. Olles valinud üksiku komponendi, siis ma ei pruugi alati seda kohe oma tseenis näha, mistõttu võin teha siin parema klõpsu ja öelda Focus on item. Ja võin seejärel kasutada Visibility tahvlilt Hide Unselected, et seda üksikut komponenti nüüd suures plaanis vaadata. Klikkides uuesti nupul Hide Unselected taastab kõikide komponentide kuva. Tagasi Selection Tree juurde. Iga komponendi juures on mul võimalik teha parem klõps ja määrata, kuidas minu valik töötab. Hetkel on selleks Set Selection Resolution to Last Object, ehk siis objektipõhine valik. Kui ma ka klikin To File ja liigun tagasi mudeli all vaatesse ning klikin seejärel mõnel komponendil, siis panen tähele, et nüüd sõltumata sellest, et minu kiire kursori alla jäi tegelikult üks konkreetne komponent, kuna valiku kriteerium on file, siis valitakse kogu terve file. Sarnaselt siis töötab ka järgnevad valikud, et näiteks Resolution to Layer. Teen kliki, valitakse nüüd mingi konkreetne alamstruktuur, milleks hetkel on siis arhitektuurse mudeli katuse tasapind. Ja valides siit nüüd First Object ja klikkides komponendil, siis hakkan liikuma järjest lähemale jällegi üksiku komponendi valiku juurde, kuniks siis uuesti To Last Object. Kui ma valin konkreetsed komponente ja võin seda teha ka Ctrl-klahviga Selection Tree vahendusel, ja seejärel kasutada nuppu Hide Unselected, siis mõnikord on oluline, et ma saaksin salvestada nende komponentide valiku, et hiljem naasta kiirelt selle juurde. Selleks on kasutada Save Selection. Klikkides nupul kuvatakse nüüd Sets palett ja saan anda siia iseloomuliku nimetuse ja Enter. Sets paletti saan aga kuvada ikka View ribapaanilt, Windows ning Sets. Hetkel sulgen Sets paletti, liigun uuesti ka Home paanile ning ütlen Unhide All. Mul on võimalik valida komponent ja ka seda komponenti enda algsest asukohast nihutada. Mõnikord on see oluline, et vaadata konteksti või näiteks muudatuse mõjusust. Kui komponent on valitud, liigun ma Item Tools paletile ning leian siit töövahendi Move. Klik selle. Nüüd kuvatakse teljestik ja saan näiteks selle katuse hoopis kõrgemale tõsta. Sarnaselt on mul võimalik kasutada ka Rotate ja Scale töövahendit.
kui ma peaks aga soovima komponenti enda algsesse asukohta tõsta, siis Item Tools ning Reset Transform. Virtuaalmudeli komponentidele on mul võimalik lisada ka erinevat tüüpi linke. Selleks valin esmalt komponendi, teen nüüd parema klõpsu ja Links sektsioonist valin Add Link. Avanevas dialoogis saan valida kategooria, näiteks hyperlink. Panen nimetuse, näidistoode, seejärel saan lisada linki ning klikkida nupul OK. Sama dialoogi vahendusel Add Link lisada ka pilti, näiteks tootepilt, klikin kolmel täpil ja valin näiteks pildi faili, klikin open ja OK. Kui ma seejärel peaks soovima vaadata, mida on lisatud mingile komponendile, teen parema klõpsu, links ning siin all osas ma näen siis vastavalt lisatud linke. Näidistoode on veebilehe link ning tootepilt kuvab siis faili, mille sidusin vastava komponendiga. Kui ma peaks soovima redigeerida neid linke, siis valin edit links. Ning selles dialoogis on mul võimalik korrigeerida siis nii linkide kui piltide valikut asukohta. On soovitav, et failipõhised lingid kuuluksid siis selle vastava virtuaalse mudeli alamkataloogi. Et kui seda tõstetakse, siis tõstetakse ühtlasi ka neid linke hetkel kaansel vastavas dialoogis. Kui ma peaks aga soovima kuvada neid linke ka virtuaalmudelil ilma, et ma peaks objekte läbi klikkima, siis Home riba paanil ning Display sektsioonis saan klikkida Links nupul. Nüüd näen, et terve rida erinevaid linke on siis lisatud kindlatele komponentidele ja ka see läbi lihtsalt klikkides avada see link. Hetkel klikin linkide kuva uuesti välja. Me oleme vaadanud, kuidas kuvada komponentide parameetreid. Need parameetrid tulevad siis lähtefailidest. Kui me peaks aga soovima lisada mingit infot parameetrite tähenduses konkreetsele komponendile, siis saame seda teha propertise paleti vahendusel. Olles siin paletil, ma teen tühjas osas parema klõpsu ja valin Add New User Data tab. Seejärel klikin rivi lõppu ja näen User Data. Saan siin teha nüüd uuesti parema klõpsu ja valida erinevaid tüüpe omadusi, kas siis tekstiline, jah, ei tüüpi või siis arvuline. Näiteks valin string, panen nimetuse kui kontrollis, enter ja kui teen siin value osas topeltklõpsu, saan lisada ka väärtuse. Panen enda esinime tähed või siis jällegi insert new property ja boolean. Panen näiteks parameetrit nimetuse testitud ja seejärel on siin lihtne jah, ei tüüpi parameetri väärtus. Meil on võimalik jalutusrežiimis olles ka komponente kaasa tassida. Selleks ma esmalt navigeerin ennast selliselt, et paigutan ennast katusele ja aktiveerin töövahendi walk. Lisaks kontrollin, et siis oleks lülitatud collision ning gravity. Kui ma liigun mõne objekti lähedusse ja seejärel teen parema kliki, et see komponent valida ning hüpikust võtan vastav komponendi nimetuse. Nüüd riba paanil Item Tools klikin töövahendil Hold, millega tähistame, et soovime seda objekti kaasas kanda. Kui ma nüüd jätkan liikumist, siis panen tähele, et ma liigun koos objektiga. Ja seeläbi on mul võimalik kontrollida, kas ma näiteks selle komponendiga mahun mingist olulisest kohast läbi ja saan siis seda komponentiga selliselt nihutada või proovida, katsetada erinevates asukohtades. Sest kui ma väljun sellest töövahendist, siis see komponent jääb hetkel enda uude asukohta. Kui ma peaks aga soovima seda komponenti nihutada tagasi tema endisesse asukohta, siis jällegi Item Tools ning Reset Transform. Töövahendist, mis võimaldab tingimustele vastavalt komponente otsida. Selleks leian töövahendi Home riba paanil Find Items. Avanevas dialoogis ma esmalt valin arhitektuurse alamudeli ning paremas sektsioonis saan ma lisada tingimusi. Näiteks Category valin Element, seejärel Property on näiteks Name ja nüüd soovin kitsendada nimetuse väärtust. Oletame, et ma soovin otsida mingi ruumi ust. Seega Condition valin võrdu ning Value valin näiteks Hotel Room Door. Nende veergude laiusi saan siis muuta veergude vahejoonest. Mul on võimalik jätkata ridade lisamist, ehk siis vaadata tingimusi ka koos. Näiteks uuesti Category ja Element, seejärel Property ning Door Number, Condition, uuesti võrdub ja väärtus kui 10-15. Seejärel klikin nupul Find First. Kui ma nihutan Find Items dialoogi, siis see komponent võib küll olla valitud, kuid me ei näe seda hetkel. Seega riba paanil Viewpoint valin Mode
ning wireframe ja seejärel view cube'i peal klikin mõnel isomeetrilisel vaatepunktil. Võin seejärel vaatepunkti pöörata, nii et oleksin just kui selles ruumis või sellest väljaspool. Klikin uuesti mode ja full render. Nüüd on pilt märksa selgem, kus siis valitud uks asub. Lisaks ka properties ja palett näitab ülejäänud parameetreid. Sulgen find items paletti ning naasen home ribapaanile. Kui komponent või objekt on valitud, siis saan kasutada ka töövahendit Selection Inspector. Klik sellel kuvatakse mulle dialog Selection Inspector, mis näitab, mille ma olen valinud, ning lisaks ka saan klikkida Show Item nupul, et seda komponenti paremini vaateaknas suurendada vähendada. Ja saan seeläbi ka klikkida Save Selection peal, mis siis võimaldab taas Sets paleti vahendusel salvestada valikugrupp. Sellega oleme põgusalt vaadanud erinevaid viise, kuidas Autodesk Nevis UX tarkvaras töötada objekti tasandil, kuidas neid valida, kuidas vaadata nende parameetreid või ka lisada uusi parameetreid ning kuidas erinevat moodi komponente peita või taaskuvada, lisaks ka valitud objektide gruppide loomine, et selläbi hiljem lihtsamini ja kiiremini naasta konkreetsete komponentide valiku juurde ja seda siis läbi erinevate otsingu parameetrite defineerimise.